তো আমরা জানি আজকে সবাই, সারা পৃথিবী জুড়ে international indigenous day পালন করা হচ্ছে। তো ইন্ডিজিনাস কথাটা নিয়ে কোনো কোনো জায়গায় কিছুটা বিতর্ক রয়ে গেছে। তো আজকে এই ইন্ডিজিনাস দিবস হিসেবে আজকে আমরা এখানে সবাই সমবেত হয়েছি তীর্থর আহ্বানে। আমার ডান দিকে আছে লিঙ্কন মুরাসিং, khulumkha hindi. Khulumkha. এরপরে আছে শ্যামলী। Khulumkha. আমি বিকাশ রায় দেববর্মা, khulumkha, tei jotono sari kaham. আমার বাম পাশে আছে রুমি মুরাসিং। Khulumkha. এই মুহূর্তে ত্রিপুরার সবচেয়ে জনপ্রিয়তম গায়িকা। এরপরে আছে সঙ্গী মলসম। নমস্কার। যদিও আমরা ওকে মাঝে মধ্যে একটু মজা করে বলি, এই সঙ্গে মলমল, সেই বিখ্যাত গান আছে না? সঙ্গে মলমল। হ্যাঁ, নুসরত ফতেহ আলী খান, সঙ্গে মলমল। তো আমরা অনেক সময় ইয়ে হয়ে বলি। আর আমরা চারজন আছি, তো আমাদের সঙ্গে আরো দুজন আছে। তুমি যদি ক্যামেরা যদি ঘোরাতে পারো, Tamo hing aboni mung? Jadab. Jadab Basithamne. আর এ হলো গিয়ে কৌশিক মুরাসিং। এ গান গায়, গিটার বাজায়, অনেকগুলো গুণের অধিকারী। আর যাদব মূলত বাঁশি বাজায়। তো এই হলাম গিয়ে আমরা কজন আজকে এখানে সমবেত হলাম। Hingke jotono hambai yapharo tei tini hani bwsa salno rwgwi nai. Tripura hasteni tei je borok rok i program naiwi tongo, khwnawi tongo, borok jotono no khapangni hamjakma tei chibai yapharo. Hingke chwng tabuk chini program chengma bwkhak thanai. Swkangono ang chini Tiprasa rok ba rwchapmungni bisingtwi khlai se chengjago. Achaikha hwnkha khe bo chwng rwchabwino, je achainai bono chwng i hayungo lamsogo. Hingke thwimani jorao bo chwng rwchapmani bisingtwi khlaino je thwinai, bono bo chwng naisogwi rohoro. Tolaio kasari phuru bo chwng rwchabo. Wayingo kasari phuru bo chwng rwchabo. Hingke rwchapmung ya khe ei Kokborok sanai rok, Kokborok sanai bosongni borok rok rwchapmung ya khe tongwi se maya. Hingke Rumi, are you ready? Okay. Bo scale o rwchapnai? D. Okay, D scale romdi. Okay. Tabuk chwng Rumini rwchapmungni bisingtwi chini program chainai. Okay, Rumi, start. Khorang khlai di, khorang rwdi, khorang bai khorang manjulai khe rwchapmung kwtal wngnai. Yak bai yak romwi yakung selai khe mwsamung kwtal wngnai. Khorang khlai di, khorang rwdi, khorang bai khorang manjulai khe rwchapmung kwtal wngnai. Yak bai yak romwi yakung selai khe mwsamung kwtal wngnai. Sabo swikha o rwchapmungno? Gautam. Gautam. Okay, fine. Ha? thangnai ba borok khorang khlai di, khorang rwdi, khorang bai khorang manjulai khe rwchapmung kwtal wngnai. Yak bai yak romwi, yakung selai khe mwsamung kwtal wngnai. Rwchapmung kwtal wngnai. Hambai belai khe jotono. Belai kheno hambai, Rumi. Khwnathok thaija rwchapmung khwnarikha, composition bo khwnathogo. Age bo khwnakha. Hambai sir. Hinkhe mwtwi khlaino norok tabukni je generation rok bwskango sokphaimani abo belai kheno kaham. Hinkhe Rumini rwchapmung to khwnalaikha bwla na. Now, tabuk koklop khwnalaima phaising thanglaina tamo hin. Sabo Songi, nwng no sanai? Do, Songi. Nwng tiyar da? লেপেল নাহানি। তো এতক্ষণ আমরা ত্রিপুরার প্রখ্যাত গায়িকা রুমি মুরাসিং, ওর গলায় খুব সুন্দর গান শুনলাম। এর লিরিক্স আর সুর বোধহয় বড়ি গৌতম। এর লিরিক্স আর সুর দুটোই গৌতম দিয়েছে, গৌতম দেববর্মা। ও খুব ভালো গায় এবং অনেকেই গৌতমকে চেনেনও বোধহয়। তো খুব সুন্দর লিরিক্স, খুব সুন্দর সুরও দিয়েছে। তো আজকের এই world indigenous day উপলক্ষে আমরা সঙ্গী মলসমের কাছ থেকে কবিতা শুনবো। আমরা মলসম কবিতা শুনবো। হ্যাঁ? Sangye Molsom, bo Tripurani Molsom bosongni khoroksa tamo hwnna bono writer, bo bwskango agugwi tongo. Hinkhe most probably nwng accountant de wngkhamu? Teacher. Oh, teacher se na? Bo school teacher, hinkhe phwrwngwi bo tongo. Tei bini bosongni kok no twi no bo samung tangwi tongo. সে একজন language activist. তো এই মলসম যে ল্যাঙ্গুয়েজটা, আসলে এটা হালাম ল্যাঙ্গুয়েজের মধ্যে পড়ে। হালামদের মধ্যে অনেকগুলো ক্ল্যান আছে, অনেকগুলো ক্ল্যান আছে। এদের মধ্যে ত্রিপুরাতে যারা আছে, হালাম জনগোষ্ঠীভুক্ত যারা আছে, এদের মধ্যে সংখ্যায় সবচেয়ে বেশি আছে মলসম, এরপরেই বোধহয় কাইপেং, খুব সম্ভবত, আমি যদি ভুল না করি। ঠিক আছে। Is it right? Yes. Kaipeng. তারপরেও অন্যান্য আছে, বংচের আছে, রাংখল আছে, তারপরে রাংলং আছে। তো এদের যে ডায়ালেক্ট, ডায়ালেক্টগুলোর মধ্যে খুব একটা বেশি তফাৎ নেই। Those are intelligible. মানে একজন কাইপেং ভাষাভাষীর লোক এবং একজন মলসম ভাষাভাষীর লোক, দুজন যদি একসঙ্গে হয় এবং দুজনে যদি তাদের দুজনের যে ডায়ালেক্ট আছে সেই ডায়ালেক্টে যদি বলে, তবুও এরা কথাবার্তা চালাতে পারবে। Am I right? Yes, sir. তো এই মলসম জনগোষ্ঠীর ভাষা তথা হালাম জনগোষ্ঠীর ভাষা নিয়ে ও কাজ করছে। এই বয়সে ও অনেক কাজ করে ফেলেছে। আমি চাইবো আগামী দিনে ও যাতে আরো ভালো ভালো কাজ করে উপরে উঠে আসুক, এই আমি চাই। So, Sangi, let's start. Prothome, khlauhai, sari kaham, and good evening, শুভ সন্ধ্যা। আজকে যে আমাদের বিকাশ স্যারের এই চেয়ারম্যানশিপে আজকে আমরা এই world indigenous day, এখানে যে আমাদের ত্রিপুরাতে যে 19টা যে জনজাতির, এছাড়া ভারতবর্ষের মধ্যে বিভিন্ন জনজাতির দেশ আমাদের। আর পৃথিবীতে যদি দেখি, According to UNO, prai 7000, more than 7000 indigenous পৃথিবীতে আমরা belong করি, ভাষাভাষী। এবং ভাষাভাষীর মধ্যে পৃথিবীতে প্রায় 90টি দেশের মধ্যে ওয়ার্ল্ড ইন্ডিজিনাস জনজাতি আমরা বসবাস করি। এর মধ্যে আমাদের ভারতবর্ষে আর ত্রিপুরাতে যদি দেখি, এই 19টি জনজাতিদের মধ্যে আর হালাম একটা হলো কমিউনিটি। এই হালাম কমিউনিটির মধ্যে আমরা 12টা sub tribe sub tribe. আমরা আছি। এর মধ্যে আমরা জানি সবাই যে ভারতবর্ষের মধ্যে সবচেয়ে কম জনসংখ্যায় এখন অবধি এক্সিস্টিং, এর মধ্যে আমাদের হালাম সাব ট্রাইবের মধ্যেই আছে এটা। এটা হলো করবং। আর এর হালাম কমিউনিটির মধ্যে সবচাইতে যে জনসংখ্যার দিক থেকে যদি দেখি আমরা, মলসমেই সবচাইতে সংখ্যাগরিষ্ঠ, আর সংখ্যালঘিষ্ঠ দিক থেকে সবচাইতে করবং। আচ্ছা, এখানে একটু ইয়ে করছি, ইন্টারাপ্ট করছি। আরেকটা ডায়ালেক্ট আছে, যেটা হচ্ছে সাইমার। সাইমার আছে। আমি যতটুকু জানি যে সাইমার ডায়ালেক্টের লোকজন কমলপুর সাব ডিভিশনে আছে। আছে। খুব সম্ভবত মাত্র তিন চারজন বোধহয় রয়েছে যারা সাইমার ডায়ালেক্টে কথাবার্তা বলতে পারে। বাকিরা অন্যান্য ইয়ের সঙ্গে, ডায়ালেক্টের লোকের সঙ্গে অ্যাসিমিলেট করে গেছে। So it's a dangerous thing. এখানে বলতে হয় যে প্রতি 18 মিনিটে, in every 18 minutes, পৃথিবী থেকে একটা একটা করে ভাষা হারিয়ে যাচ্ছে। একটা ভাষা হারিয়ে যাওয়া মানে কি? যে জনগোষ্ঠী তো আর হঠাৎ করে জন্ম নেয় না, এরা হাজার বছর ধরে তার কৃষ্টি সংস্কৃতি ধীরে ধীরে গড়ে ওঠে। তো একটা জনগোষ্ঠীর ভাষা হারিয়ে যাওয়া মানে কি? তার হাজার বছরের ইতিহাস, তার হাজার বছরের যে কৃষ্টি, তার হাজার বছরের সংস্কৃতি, তার হাজার বছরের উত্তরাধিকার, সাংস্কৃতিক উত্তরাধিকার, সেটা হারিয়ে যাচ্ছে। তো এর জন্যই 2022 থেকে 2032 অবধি এই যে 10টা বছর, এই 10টা বছরকে ইউএনের পক্ষ থেকে বলা হয়েছে যে International Decade for Indigenous Languages, IDIL। তো এখন চলছে 2023। আর আজকে যে এই 9th August, 9 অগাস্টকে world indigenous day হিসেবে ডিক্লারেশন করেছে, ভালো কথা। কিন্তু একটা তথ্য আমি এখানে বলে রাখবো যে সারা পৃথিবীতে আমরা জানি যে এই মুহূর্তে আনএমপ্লয়মেন্ট খুব বেশি। কিন্তু আনএমপ্লয়মেন্টের যে তথ্য, তুলনামূলক তথ্য যেটা এই মুহূর্তে আছে, সেটাতে বলা হচ্ছে যে অন্যান্য যে জনগোষ্ঠী আছে, যারা ইন্ডিজিনাস জনগোষ্ঠীর মধ্যে পড়ে না, তাদের মধ্যে সারা পৃথিবীর গড় হচ্ছে গিয়ে 17% আনএমপ্লয়মেন্ট, 17%। Whereas unemployment within the indigenous peoples worldwide, it is almost 48%. মানে কি ভয়ঙ্কর একটা তথ্য। পৃথিবীতে ইন্ডিজিনাস পিপল যারা আছে, তাদের মধ্যে 48% বেকার। তো সে যাই হোক, Sangi, sir, you carry on. ওকে। আমি একটু এখানে বলতে চাই যে স্যার ঠিকই বলেছে যে সাইমার যে একটা জাতি আছে আমাদের মধ্যেই, সাব ট্রাইব, ওইখানের মধ্যে তারা, এখন আমাদের হালামের মধ্যে মলসম, কাইপেং, বংচের, রাংলং, করবং, আর রুপিনি, আর কলই। কলই কিন্তু ককবরক ভাষাভাষী, কিন্তু হালাম কমিউনিটিতে পড়ে। আর রুপিনিও সেম। Kokborok ভাষাভাষী কিন্তু কমিউনিটি হালাম। এরকম আমাদের এই হালাম জনজাতি ত্রিপুরার মধ্যে যে আছি আমরা কমিউনিটির মধ্যে, সাইমার, মরসেফাং, সাংকাচেপ, বং, এগুলি তারা ছোট্ট ছোট্ট জনগোষ্ঠী। কিন্তু তাদের যদি আমরা একজন একজন করে খুঁজি, স্যার ঠিকই বলেছেন, তার খুবই সংখ্যা কম এখন। কতজন আছি আমরা এখনো আমরা নিজেই জানি না। যে তারা সবাই এখন যে আমাদের হালাম কমিউনিটি, এটাই তারা ডাইরেক্ট হালাম লিখেছে এখন। মানে নিজের যে সাব ট্রাইবের যে নামটা, এখন তারা নিজেরা আর লিখছে না। আচ্ছা, সঙ্গী, তোমার পাশে তো রুমি বসে আছে। আছে, হ্যাঁ। আচ্ছা, মুরাসিংদেরকেও কিন্তু একটা সময় হালাম সম্প্রদায়ে, হালাম সম্প্রদায়ভুক্ত বলে দেখানো হয়েছিল। তো এখানে একটা কথা আছে যে ইয়ে যারা করে, এই জনসংখ্যা গণনার কাজ যারা করে, তাদের ত্রিপুরার বিভিন্ন জনগোষ্ঠী সম্পর্কে জ্ঞানের যে অভাব তাদের মধ্যে আছে, এটারও প্রতিফলন কিন্তু এসব জায়গাতে হয়। So we should not 100% rely upon the data whatever given by the census department. এরাও ভুল করে, কিছু কিছু ভুল এরা ইচ্ছাকৃতভাবে করে, আর কিছু কিছু ভুল অনিচ্ছাকৃতভাবে করে। আমি যেমন একটা জিনিস দেখাই, সেন্সাসের ইয়ে যখন করে, তথ্য যখন সংগ্রহ করে, তুমি দেখবে ওখানে রিলিজনের একটা ঘর আছে, আছে কি? আছে। রিলিজনের ঘরে কি কি লেখা থাকে? হিন্দু, মুসলিম, খ্রিস্টান, বুদ্ধিজম, আদার্স। কিন্তু সংবিধান আমরা যদি একটু, কি বলবো, একটু মনোযোগ দিয়ে যদি দেখি, এসটি যারা, শিডিউলড ট্রাইব যারা, তাদের কিন্তু একটা নিজস্ব ধর্ম আছে, কিন্তু তাদের নিজস্ব ধর্ম কি সেটা বলার জন্য কিন্তু ইয়ের সময়, কি বলে, জনগণনা সমীক্ষার সময় যে কলাম থাকার দরকার, সেখানে নেই। এটাও এক ধরনের চাপিয়ে দেওয়া মনোভাব থেকে বাধ্য হয়ে অনেকেই অনেক কিছু লিখে ফেলে, কিন্তু সেখানে যদি ঠিকঠাক কলাম থাকতো। এখানে আমি একটা প্রসঙ্গ বলতে চাই। এখানে ওই মানস দেববর্মনের একটা গল্প আছে যে একটা ট্রাইবেল ছেলে, সে একটা পরীক্ষার form fill up করতে গেছে। তো ওনার স্বপ্নে তবে কুললক্ষ্মী যে বিখ্যাত গল্পটা, যেখানে একটা কলাম লেখা আছে যে মাদার টাং কি হবে। ও এই জায়গাটায় গিয়ে আটকে যায় আর কি, কারণ ও তো বড় হয়েছে বাংলা ভাষায়, বাংলা ভাষায় পরীক্ষা দিয়ে, বাংলা ভাষায় সমস্ত তার ডিগ্রি, তার বাংলা ভাষায় পড়াশোনা করে। কিন্তু মাদার টাং লিখতে গেলে তো তাকে সেই ককবরক লিখতে হবে বা অন্যান্য যে তার যে ট্রাইবই হোক পৃথিবীর, আমরা যদি এটাকে এইভাবে দেখি, এই যে সংকট, তো মাদার টাংটা সে কি লিখবে? না, এখানে মাদার টাঙের যে সংজ্ঞাটা দেওয়া হয়েছে, what is your mother tongue? Mother tongue মানে হলো গিয়ে, একজনের মা যে ভাষায় কথা বলে সেটাই মাদার টাং হবে এমন কোনো কথা নেই। এটা আমাদের ভুল ধারণা। মাদার টাং হচ্ছে আমি জন্মের পরে বা যে কোনো লোক, সে যেই হোক, সে জন্মের পরে যে ভাষার পরিবেশে সঙ্গে সে প্রথম পরিচিত হয়েছে। অবশ্যই মায়ের মুখের ভাষা। হ্যাঁ, সেটা মায়ের মুখের ভাষাও হতে পারে, তার বাবার মুখের ভাষাও হতে পারে। Say in my case, আমার যখন জন্ম হলো, আমি যখন বড় হলাম, আমি ককবরক ভাষার পারিবারিক পরিবেশের মধ্যে বড় হয়েছি। তাহলে Kokborok is my mother tongue. Of course. কিন্তু ককবরক যতটুকু আমার মাতৃভাষা, ডিমাসা ল্যাঙ্গুয়েজ ঠিক ততটুকুই আমার মাতৃভাষা, কারণ আমার মা নিজে ডিমাসা ভাষী, মানে গ্রাও ডিমা ভাষী। তো ককবরক আমি ঠিক যতটুকু ফ্লুয়েন্টলি বলি বা লিখতে পারি, ডিমাসা ভাষাও ঠিক ততটুকুই লিখতে পারি। তো এখানে বিষয়টা হচ্ছে যে আমি কোন ভাষা পরিবেশে বড় হয়েছি, that is the mother tongue. আমি যখন স্কুলে গেলাম, স্কুলে গিয়ে আরেকটা ভাষা পরিবেশের মধ্যে পড়ে যাই। In case of Tripura, সেটা বাংলা। যদি বিহার হতো, সেটা হিন্দি হতো। যদি ঝাড়খণ্ড হতো, সেটা সাঁওতালি হতো। তারপরে আরেকটু যখন বড় হয়ে যায়, আরেকটু যখন বড় হয়ে যায়, খানিকটা স্বাধীনতা যখন পেয়ে যায়, যখন দোকানপাটে যাওয়ার, বাজারে যাওয়ার স্বাধীনতা যখন পেয়ে যায়, তখন language of transaction যেটা হয়, সেখানে আমি শিফট করে গেলাম। তো ওখানে বিভিন্ন লেয়ার আছে, কিন্তু মাতৃভাষা বলতে ফার্স্ট লেয়ার। আমরা যে যতগুলা ভাষার সঙ্গে আমরা পরিচিত হই বা বিভিন্ন ভাষা ব্যবহার করতে বাধ্য হই, ইচ্ছায় অনিচ্ছায়, তো এর মধ্যে প্রথম যে লেয়ারটা আসবে, সেটাই মাতৃভাষা। আশা করি ক্লিয়ার করতে পেরেছি। এই ক্ষেত্রে স্যার, কিছু বলতে চাইবো যে মাতৃভাষা অনেকে গ্রামগঞ্জে, অনেকে সাপোজ, ইনস্ট্যান্ট যদি বলি, এক্সাম্পল, আমাদের হালাম, হালামের মধ্যে আমি প্রথমে যে জায়গায় পেশায় আসছিলাম, একটু ইন্টেরিয়ার জায়গা, না তারা ককবরক বলতে পারে, না তারা বাংলা বলতে পারে। এটা কাইপেং গ্রাম কাছাকাছিতে। ককবরকও কিছু কিছু ছেলে মেয়ে বলতে পারে, আর একদম বলতেই পারে না। আমি যখন ওই স্কুলে আমি জয়েন করেছিলাম, প্রথমেই আমি লোকাল ল্যাঙ্গুয়েজটা কি, ওইটা জানতে চেয়েছিলাম। এখানে মিক্স ভাষা, কাইপেং, মলসম, ককবরক, এরকম ভ্যারাইটি তারা সাপল করে কথা চলছে। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। আর কলই, দেববর্মা, মলসম, কাইপেং, এরকম একটা পরিস্থিতি ওই স্কুলে। মানে মাল্টিলিঙ্গুয়াল। মাল্টিলিঙ্গুয়াল এলাকা। ওইখানে যদি আমরা জিজ্ঞাসা করি, "What is your mother tongue?" ওখানে বাচ্চাদের কনফিউজ হয়ে যাবে, আমার ভাষা ককবরক হবে না হালাম হবে, এই পরিস্থিতিতে তারা পড়ে যায়, মাল্টিলিঙ্গুয়াল সিচুয়েশনে যখন পড়ে যায়, এইরকম। I think mother tongue should be the language of its community also. Yes, the first. Someone, say, if a Bengali is living in Sweden, from childhood he is listening, he is very fluent in Swedish. But still his mother tongue will be Bengali, not because he is staying in Sweden, because it's the language of his community he is representing. I think that should be the concept of mother tongue for me. Sometimes individually it's not me, but the whole community beside me, with whom I am attached. যাই হোক, এই ক্ষেত্রে যদি আমরা দেখি, ত্রিপুরাতে ককবরক, বেঙ্গলি, এটাই সরকারি ভাষা। আর হালাম যে ভাষাটা এখন প্রাইমারি সেকশন অবধি, মানে চাকমা, মগ, গারু, হালাম, ককবরক and other minority ল্যাঙ্গুয়েজের মধ্যে আছে এগুলি। এর মধ্যে আমরা যে হালামের মধ্যে স্পেশালি যে আমরা মলসম, রাংলং, কাইপেং, বংচের, এরকম আমরা একবার কমিটি গঠন করেছি যে আমাদের হালাম ল্যাঙ্গুয়েজ নিয়ে কিভাবে ডেভেলপমেন্ট করা যাবে। এবং আমরা আমাদের ভাষা literally slightly difference, একটু একটু একটু, যেমন ককবরকের মধ্যে মরাসিং, রিয়াং, দেববর্মা, জমাতিয়া, এরকম যেমন ডিফারেন্স, ডায়ালেক্টিক্যালি আর কি, অঞ্চলগত বা এরকমই আমাদের মধ্যেও স্লাইটলি ডিফারেন্স আছে। থাকবে। তবুও আমাদের মধ্যে কমিউনিকেশনটা ভালোই করতে পারি। এখন ব্যাপারটা হলো, এই যে আমাদের ইয়াং জেনারেশন, আমরা অন্যান্য ভাষাভাষীদের সাথে সেপল হচ্ছি, স্টাডি ক্ষেত্রে, পেশায় ক্ষেত্রে, আর থাকার ক্ষেত্রে। আমরা বেশি ত্রিপুরার সিনারি যদি দেখি, আমরা নগরায়নের দিকে যাচ্ছি। যদি কোনো একটা গ্রামের ছেলে যদি একটু ভালো পড়াশোনা করে বা একটু ফাইন্যান্সিয়ালি স্ট্রং হয়, সাপোজ অনেক মা বাবা চায় স্ট্রং না হলেও যাতে শহরে বা কোনো একটা ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করার জন্য ইভেন রেন্টেড হাউসে পাঠানো হয়। এই ক্ষেত্রে আমাদের বিগ ক্রাইসিস হলো যে আমাদের যে লোকাল যে ইন্ডিজিনিয়াস কনসেপ্টটা বা থাকা, যে ঝুম কাল্টিভেশন হোক বা ট্রেডিশনাল কালচার হোক, তারপরে যে রীতিনীতি হোক বা যেমন আশা পোশাক ক্ষেত্রে, বিভিন্ন ক্ষেত্রে আমাদের যে অ্যাটলিস্ট গ্রামে থাকলেই যে আমরা ইনফ্লুয়েন্স পেয়ে যাই, ওইখান থেকে বেশিরভাগ আমরা শহর অঞ্চলের যে কালচারটা, গ্লোবালাইজেশন যে কনসেপ্টটা, এখান থেকে আমরা মোস্ট আমরা এফেক্টেড হচ্ছি। কিন্তু এই বছর যদি আমরা দেখি যে UNO, the theme of indigenous যেটা, স্যার, আমরা এজেন্ট, ইউথদেরকে আমরা এজেন্ট কিভাবে আমাদের যে আমাদের কালচার, আমাদের ভাষা, আমাদের সংস্কৃতিকে বাঁচিয়ে এটাকে রাখার জন্য আমাদের ইউথদেরকেই এগিয়ে আসতে হবে। এগিয়ে আসতে হবে। এটাই theme. They must take the leading role. Leading role. Yes. এই কারণে আমাদের মতন যে ইয়ং যুবক, যে কম বয়সী বলবো এখানে, যারা এর জন্য তো আজকে সব যুবক যুবতীদেরকে আনা হয়েছে। আমি এক বুড়ো এখানে আছি। আরো বেশি যুবক। আমরা এই, আমিও ওইটাই আশা যে আমাদের যে ইয়াং জেনারেশন, বেশিরভাগ যে ইয়াং জেনারেশন, আমরা এগিয়ে আসতে হবে। আমাদের যে এল্ডার্স, তারা তো যতটুকু পারে করেছে, আর ইয়াং জেনারেশন যে আমাদের পোয়েট্রিতে হোক, কালচারে হোক, যেমন একটু আগে আমাদের যে দুইজন এখানে বাঁশি বাজিয়ে বা গিটার বাজিয়ে, এদিকে রুমি ভালো গান করে শোনাচ্ছে, এইরকম অনেক শহর গলিতে না ঘুরে ফেরে বা শহর গ্রামীণ অঞ্চলে এই অন্যান্য নেশাতে বা অন্যান্য যে anti social activity, ওইখানে ডুবে না গিয়ে at least culture, ভাষা, ভাষা, সংস্কৃতি, লিটারেচার ডেভেলপমেন্টের দিকে যদি এগিয়ে আসি আমরা, আলো আমাদের নিজের ট্রাইব, নিজের তাহলে আমাদের যে নিজস্ব যে গোষ্ঠী স্বাতন্ত্র্য আছে, গোষ্ঠী পরিচয় যেটা আছে, সেটাকে আমরা বাঁচিয়ে রাখতে পারবো। এটা হচ্ছে গিয়ে মূল কথা। মেইন কথা। তো এবার আমরা কবিতা শুনি। ঠিক আছে, sir. Okay. Let's start. Do koklop phaijak khnadi grek do. Okay. Poila nini wngkha khnanai, nini Molsom kok bai. Abono nini translation chwng. English translation or Bangla translation or Kokborok translation, whatever you do have. Abo chwng khnalainai. Ang poilano sir no hambai, tai bisa ang Kokborok saphio. Okay, okay, fine, fine, fine. আমি একজন মাল্টিলিঙ্গুয়াল। আমি বাংলা, ককবরক, হালাম, every cock আমি ভাষা বলি। Okay, belai no hambai sir nono, ei jora romani tei. Ani poem, kaisa poem porinai, kaisa rhymes. Okay, fine. Rhymes bo, chwrairokni bagwi rhymes swimani bo tongo. Abo bo ang kainwi pori rwna. Poilano ang poem pore ono, ani kok bai, Halam bai, Molsom. Enta singmirte amon tainin, mulung rot nole neksok arok, tipsoinin airok tosik oman, apum nek lwntak neksok. Choi thwi, mani thwi, tilo, mani thwi na ing, tilounin. Atakso jol omten kale, artho rui chatun rinnin khom. Thidem ringik rtong tek kanin. Maton jo khir aimuto amit thole ken. Sumphoi jingkwang aimuto sik. Tharuk kto niksok wi kakon. Ruput nin achoi a inken. Doi belik saloi riki rngong jo. Rel tum le khamol tep ardak khom. Akhur kento asok thwimak khom. Joipor nin khop nin oom. Tabo ang English translate bai kisa pore khnai ronai. Look at the tiny ant wilderness alone, searching for its substance with strong desire. Success is gifted because of its patience, with much bigger load of food than its size. Wow. Hesitating the hurdle of carrying it with all its strength and might, even though its veins are strained out, hustling with life and death, having a vision of survival for the desire's future, like dark cloud above. For its substance of 6-month period in one attempt, it carry a heavy load to its antlers. A time of chills winter, even the horn of the buffalo trembling, even the world complete ruptured by the snowstorm, unable to exist from its anthill, it resides joyful and satisfactory victuals. Mangkhe English bai. Ang tei kisa poetry. Nice poetry. Poem khna rwano. Recently ang swimani nomo. Bhimnath. Chini kok bai khe Bhimnath. Chwng o hugo thang khe chwng phikongo twlangmani. Tamo hino bo? Nokhai. Bo khe chini kok bai Bhimnath hino. Chwng. Langha ya mo. O ekdom kisa chikon khe, kintu abo ekdom naithok. Acha. Abono. Oh, for what purpose abo use khlaijak? Abo chwng tam rwkha abo? Hugo tlangwi, o morso rok ba hukni mui rok chwng aro dawi twi. Nokhai. Nokhai. Nokhai wngnai. Bo khe rhymes, chwrairokni bagwi ang swimani. Ba. Tep tep ro jo ken, set set mwnong mit. Ba. Tet tet tonin, phet phet him. Jet jet nelnin, plet plet onom. Nget nget ngen to, jet jet otha. Omo khe rhymes. Chini kok bai. Omo khe watwi ni jorao, waruk, waruk de hin, wakhung de hin, abo wani. Abo snamwi, abo chwng je omo khaimani, chwng morok khaiya de, snamya de, langa rok, morok kwbangma, wani, warukni, wama bai wawi, tei kisa kisa buwi, bono tai kisa snamwi, tei kisa kisa tai bo dawi, kaham kaham khe bono mili khe snamwi. Mili khe wani. Mili khe wani snam twiwi. Omo hai jodi kaham khe snam khe, ekdom kaham khe naithokma omo langa ongo. First class. First class. Tei kaisa last kaisa snamnai, bo khe rojo rainy ni bagwi kaisa, tabuk watwi season. Aboni bagwi kisa snamani recently. Sep sep ro ojung, cherep cherep chwk opung. Sem sem rwtw o ung, hato anum nakon otung. Twk twk nopangwi wngsung, jar jar bung. Srek srek wngren, kerap dung. Rwtongrang wngnom wnglung. Mo khe meaning. Sep sep means? Sep sep khe watwi sep sep klaimani. Sep sep watwi klaimani jorao kwbangma jabra achaio. Hwnkhe Sum Sum kaisa girls ni bumung, chwrai ni bumung. Sum Sum. Sum Sum khe roga. Sum Sum bo khe kharnani belai no keler. Mani acha, bo khoprom maya bo. Khoprom maya. Okay. Aste aste bo himo. Hai phano bo je naisingmani, a jagao bo thang mano. Destiny o sogwi mano. Sogwi mano. Wah. It's a message. Twk twk nopangwi wngsung. Chwrairok tep, mani borok. Twk twk means? Mani twk twk khe borok achukmani. Okay. Chwrairok, nwng rok achuk sokdi hinwi se twk twk. Twk twk achukmani. Twk. Mai ta. Jar jar bung, mani jar jar area o. Jar jar. Mani jar jar area no khola o. Serek serek wngren kerap dung. Borok serek serek khe nai tongo, borokni janala twi. Borokno naisingwi tongo. Watwi ni Kerap mane ki? Kerap mani window. Window. Kerap. Kerap. Okay. Watwi borok naisingwi tongo. Malainani muchukmani. Kintu watwini bagwi. Watwi wawi tongo. Ang bagwi borok nokholai maya. Nokhor maliya. Tailam twi khlai borok nahalai tonglai watwi buphuru thakno. Wah, fine. Tongang wngnom wngmlung. Borokni bwkhale malainani muchuk tei. Aha. Class, class, class. Okay. Give a big hand. Sangi, jeno, tamna bono koklop thaisa tei koktang thainwi jeno khna dekha. Koklop bo belai no khnathok, koktang bo belai no khnathok. সবচেয়ে বড় ব্যাপার হচ্ছে ও যে দুটো ছড়া, একদম পরে থেকে যে দুটো ছড়া পড়লো, এই দুটো ছড়ার মধ্যে বাচ্চাদের যে অবদমিত যে ইচ্ছা, তাদের খেলার ইচ্ছা, কিন্তু বাইরে বৃষ্টি পড়ছে, ওরা বেরোতে পারছে না ঘর থেকে। তো জানলার ফাঁক দিয়ে ওরা বাইরে তাকিয়ে আছে, অপেক্ষা করছে যে কখন বৃষ্টিটা থামবে, কখন বৃষ্টিটা থামবে, আর ওরা আবার একসঙ্গে জড়ো হয়ে যে খেলাটা ওরা শুরু করেছিল বা যে খেলাটা তারা শুরু করতে পারেনি বৃষ্টির জন্য, সেই খেলাটা শুরু করবে। তো অধীর আগ্রহে জানলা ফাঁক দিয়ে ওরা বাইরে তাকিয়ে আছে কখন বৃষ্টি থামবে। তো হ্যাঁ, এই মুহূর্তে বৃষ্টি, ফিজিক্যাল বৃষ্টি শুধু নয়, আমাদের ইন্ডিজিনাস পিপল যারা আছে, আমাদের মাথার উপরেও, আমাদের চারপাশেও বিপদের বৃষ্টি হয়েই যাচ্ছে। আমরা খুবই বিপদাপন্ন। আমি একটা ঘটনা বলি। 1979-এ ককবরক স্টেট ল্যাঙ্গুয়েজ হিসেবে, ত্রিপুরার স্টেট ল্যাঙ্গুয়েজ হিসেবে স্বীকৃতি পেয়েছিল। তো এখন হচ্ছে 2023, তাহলে 21 বছর, এদিকে 23 বছর, কত হলো? 44 ইয়ার্স। তো 44 বছর লাগলো, এখনো হরফ বিতর্ক চলছে, চলছে। এবং আমরা খুব ভালো করে জানি যে ত্রিপুরাতে অ্যাডমিনিস্ট্রেশন কারা চালাচ্ছে? সংখ্যাগরিষ্ঠ জনগণের লোকরাই বেশি সেখানে। সিদ্ধান্ত নেওয়ার জায়গাতে কারা আছে? টিবিএসিতে কারা আছে? সংখ্যাগরিষ্ঠ জনগণের লোকজনই বেশি আছে। তারপরে যারা স্কুল টেক্সট বই যারা ছাপায় বা তৈরি করে, এসসিইআরটি ত্রিপুরার ক্ষেত্রে, ওখানে কারা? সে সংখ্যাগরিষ্ঠ জনগোষ্ঠীর লোকজনই বেশি। তাহলে একটা কথা এখানে পরিষ্কার হওয়া দরকার যে সংখ্যালঘু যারা আছে জনগোষ্ঠীগতভাবে, এই জনগোষ্ঠীগতভাবে যারা সংখ্যালঘু আছে, তাদেরকে উপরে তুলে আনার জন্য দায়িত্ব কাদের বেশি? নিশ্চিতভাবে সংখ্যাগুরু যারা আছে তাদেরই দায়িত্ব বেশি। কিন্তু আমাদের ত্রিপুরায় দেখা যাচ্ছে যে এই যে ককবরক ভাষাভাষী জনগোষ্ঠীর লোকজন যারা আছে, এখন ছাত্রছাত্রী যারা আছে, লেখক গোষ্ঠী যারা আছে, তারা সবাই রোমান স্ক্রিপ্টে লেখালেখি করছে। আমি নিজেও রোমান স্ক্রিপ্টে লেখালেখি করি। এখানে যারা আছে, probably all of them prefers to write in Roman script. এর পরেও সরকার জোর জবরদস্তি করে বাংলা লিপিকে ককবরকের ঘাড়ে বসিয়ে দিয়েছে। আমাদের কাছে খবর এসেছে যে এবছর থেকে সিবিএসইতে ককবরক শুরু হলো, বোর্ডের এক্সাম হবে। বোর্ডের এক্সাম মানে তো ক্লাস 10-এর এক্সাম আর 12-এর এক্সাম। তো ইংরেজি মাধ্যম স্কুল এখন অনেকগুলো হয়ে গেছে। সরকার নিজে, ত্রিপুরা সরকার নিজে তাদের যে 100টা ত্রিপুরা board of secondary এডুকেশনের আন্ডারে যে স্কুলগুলো ছিল, এদের মধ্যে 100টা স্কুলকে বিদ্যাজ্যোতির প্রকল্পের মাধ্যমে সিবিএসইতে নিয়ে গেছে। এখন সিবিএসইতে নিয়ে যাওয়া মানে কি? সিবিএসইতে নিয়ে যাওয়া মানেই হচ্ছে যে the medium of instruction will be in English. এতে কোনো দ্বিরুক্তি নেই, কোনো সন্দেহ নেই। তাহলে medium of instruction যদি ওখানে ইংলিশ হয়ে থাকে, ওখানে যারা পড়াশোনা করবে, ককবরক ভাষাভাষী যে ছেলেমেয়েরা আছে, তাদেরকে যদি বলা হয় যে এবার বাংলা হরফে তোমার ককবরকটা লিখতে হবে, what will be their position? তারা কোথায় যাবে? আমি ক্লাস 1 থেকে ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করে এসেছি। এবার সিবিএসইতে ককবরক ঢুকেছে, এতদিন ছিল না। আমি খুব খুশি, ককবরক ভাষী হিসেবে আমি খুব খুশি যে আমার মাতৃভাষায় ল্যাঙ্গুয়েজ সাবজেক্ট হিসেবে আমি ক্লাস 10-এর পরীক্ষাই হোক আর 12-এর পরীক্ষাই হোক, আমি বসতে পারবো। কিন্তু আমি যখন পরীক্ষার দিনে যখন আমি পরীক্ষা হলে ঢুকলাম এবং প্রশ্নপত্র যখন আমি হাতে পেলাম, প্রশ্নপত্র হাতে পাওয়ার পরে যখন প্রশ্নপত্র আমি পড়তেই পারলাম না, how would I attempt answer? এটা কি ককবরক ভাষাভাষী যে ছাত্রছাত্রীরা আছে, তাদের মাথায় কুঠারাঘাত করা নয়? সরকার কি প্রকারান্তরে এটা বলতে চাইছে যে ককবরক ভাষাভাষী যারা আছে, তারা তোমরা সব ক্লাস 10 আর ক্লাস 12 এর যে বোর্ড এক্সাম আছে সিবিএসইর, সবটাতে ফেল মেরে যাও? প্রকারান্তরে তাই। তো is an one type of aggression. এর জন্যই বলছি যে ফিজিক্যাল বৃষ্টি শুধু নয়, বিপদের বৃষ্টি বাইরে পড়ছে, ভেতরে পড়ছে। সে যাই হোক, আজকের দিনে এটা বলতে হলো, খুব খারাপ লাগে। আজকে তো আমাদের সেলিব্রেশন করার দিন, কিন্তু আমাদেরকে সেলিব্রেশন করার সুযোগটা দিচ্ছে কোথায়? আনন্দ উল্লাস করার পরিসরটা দিচ্ছে কোথায়? আমাকে তো সবসময় পেছন থেকে খোঁচা মারছে যে তুমি এদিকে লাফ দিয়ে পড়ো, আমি কি করে আনন্দ করব? আমার ঘরের চাল ভেঙে যাচ্ছে, আমার ঘরের বেড়া ভেঙে যাচ্ছে, আমার দরজা ভেঙে পড়ছে, আমার জানালা ভেঙে পড়ছে, আমি কি করে আনন্দ করি? আমার পায়ের তলার মাটি সরে যাচ্ছে, আমি কি করে আনন্দ করি? কি করে উল্লাস প্রকাশ করব? তো এবার লিঙ্কন, এবার তোমার পালা। লিঙ্কন, ওর আরেকটা পরিচয় আছে, ও খুব ভালো উক্তি লেখক, খুব ভালো লিখছে। আর আরেকটা পরিচয় হচ্ছে যে চন্দ্রকান্ত মুরাসিং, আমার পুরনো বন্ধু, ও হঠাৎ করে চলে গেল। তো যাই হোক, একজন প্রতিনিধি ও রেখে গেছে, চন্দ্রকান্ত ওর প্রতিনিধি রেখে গেছে। লিঙ্কন মুরাসিং এর মধ্যেই এখন ওর প্রতিচ্ছবি আমরা দেখি। তো Lincoln, tabuk nini koklop kisa chwngno khwnarwdi. Khulumkha. Puilano tini World Indigenous Day ni ani je tini bagwi, tini je tongthok salni bagwi ang ani bwkhani khakchangma rwo jotono. First of all, I wish everyone happy World Indigenous Day. তো আমি অনেকটা ওই আঙ্কেলের কিছু প্রসঙ্গ টেনে একটু কথা বলবো। যেমন বলছিল যে শুধু ওয়ার্ল্ড ইন্ডিজিনাস ডেটা শুধু আমাদেরই পালন করার কথা নয়। ঠিক যেরকম মাদার্স ডে যখন হয়, অ্যাকচুয়ালি মাদার্সরা তো সেটা পালন করে না। Is for the people who love the mother. Who love their mother. ওরা মাদার্স ডে পালন করে। তো similarly world indigenous data কেন দরকার, কেন শুরু হয়েছিল? তো 1994-এ যখন এটা শুরু হয়েছিল for the rights of the indigenous people, সবাই। তো এই রাইটসগুলি আমাদেরকে যে দিলে বা আমাদেরকে করলে, সেটাতে কার ভালো হবে? Will be benefited everyone apart from us, because indigenous people are carrying a huge knowledge, a huge knowledge and a huge cultural glory with themselves, which is for whom? Not for us, for the whole mankind, for everyone. So, World Indigenous Day is not only for us, it is for everyone to celebrate. এর সাথে আমি multi ল্যাঙ্গুয়েজেই কথা বলবো, because like আমাদের এখন indigenous সবার একই অবস্থা। We have to first ককবরকে আমি আমার লোকেদের সঙ্গে কথা বলতে হয়, সেটাকে যদি আমি আমার বাইরের এখন যখন এই চ্যানেলে বেশিরভাগ বাংলাভাষীরা দেখছে, ওদেরকে বোঝানোর জন্য বাংলায় আমাকে বলতে হয়। তারপরে যদি আবার আমার কোনো বন্ধু বান্ধব যে দেখছে, ও হিন্দিতে কথা বলে, তো ওকে বোঝানোর জন্য কি হিন্দিতে বলতে হবে। And for the whole world again I have to speak English. তো আমরা এটা মানে অনেকটা পরিবেশটাই সেরকম হয়ে গেছে। তো যাই হোক, আজকের দিনে ভালো লাগছে এখানে এসে সবার সঙ্গে প্রথমে, অ্যান্ড রুমির গান শুনলাম, she is also my sister. তো অনেকদিন পরে আড্ডার মাধ্যমে ওর সঙ্গেও দেখা হয়ে গেল। আমি প্রথমে একটা কবিতা পড়ব। কবিতাটা, সেটা সাঙ্গী বলছিল যে আমরা শহরে চলে আসলে অনেকের অনেক যে অসুবিধা হয়, আমাদের কালচার এবং আমাদের যে ভাষা, এগুলি সব পেছনে ফেলে শহরে চলে আসতে হয়। তো অনেকটা সেরকমই। আমি এটা ককবরকেই পড়বো, কিছুটা আমি এটার ইয়েটা বলে দেবো, ট্রান্সলেশনটা এখন নেই আমার কাছে। ঠিক আছে, আমরা ইনস্ট্যান্ট ট্রান্সলেশন করে নেব, no problem. হ্যাঁ। You can do it. Nono naitugwi. In search of you বলতে গেলে। Nono naitugwi. Nono naitugwi sogwikha ang Khurumpui omthaio. Nono naitugwi sogwikha ang Khurumpui omthaio. Borok kupulung, tongthok, chathok, khibwi phaikha hukni maikhul. Nono rutugwi ang himkha lama kwbangma. Khibwi phaikha hatai hapung sumuini khwrang. Khibikha ani tongmung kwcham. Nono naitugwi ang norwi tonkha ani chongpreng, kham, sarindarok. Pokna naikha bumul, bwthai, satok pithok amani kok. Nono rutugwi sal kwtal khe pasakha ani khao. Sapung hapung khamwi tongo ang, siniya nukya satung bai. Nono nutugwi sukumai khibkha sakno, ang tabuk twio kuphungjak chesri poktha bai baksa. Ha phonsa rutugwi tongo thangnani bagwi. ট্রান্সলেশনটা আমি আঙ্কেলকেই বলবো। Please help me with the translation. Nono naitugwi sogwikha ang Khurumpui omthaio. So, তোমার খোঁজে, তোমার খোঁজে বেরিয়ে আমি পৌঁছে গেছি উপলব্ধির একেবারে অন্তঃস্থলে। চরম উপলব্ধির অন্তঃস্থলে তোমার খোঁজ করতে করতে আমি পৌঁছে গেছি। Borok kuplung tongthok chathok khibi phaikha huk mai khul. হাজারো লোক তাদের উৎসবের আনন্দ ফেলে, তাদের জুমের ক্ষেত ফেলে, তাদের ফলন্ত ফসল ফেলে তারা এসেছে। Nono rutugwi ang himkha lama kwbangma. তোমার খোঁজে আমি অনেক পথ হেঁটেছি। Khibi phaikha hatai hapung sumui khorang khibikha ani tongmung kwcham. তো তোমার খোঁজে বেরোতে গিয়ে আমি অনেক পথ হেঁটেছি। আমি পেরিয়ে এসেছি সে পাহাড়, পর্বত পেরিয়ে এসেছি। আমি বাঁশির সুর ফেলে দিয়ে এসেছি এবং আমার পুরনো যে চলন বলন, সেটাও আমি ফেলে এসেছি। Nono naitugwi ang norwi tonkha ani chongpreng kham sarindarok. এবং তোমার খোঁজ করতে গিয়ে, তোমাকে পেতে গিয়ে, তোমার আরো কাছাকাছি আসতে গিয়ে আমার চংপ্রেং, আমার ঢোল, আমার সরিন্দা, এদেরকে আমার ফেলে আসতে হলো। Pokna naikha bumul bwthai, satok pitok amani kok. এবং আমার মাতৃভাষার তাঁতে যে ফুলগুলা তোলা ছিল, যে নকশাগুলা তোলা ছিল, যে মোটিফগুলা তোলা ছিল, সেগুলো আমি ভুলে গেছি। সেই অলঙ্করণগুলোও আমি ভুলে গেছি। Nono naitugwi sal kwtal khe pasakha ani khao. Nono rutugwi sal kwtal khe pasakha ani khao. তোমার খোঁজ করতে করতে আমার মনে, আমার কাছে, আমি একটা নতুন সূর্যোদয়ের কাছে পৌঁছে গেলাম। Sapung hopung khamwi tongo ang, কিন্তু ভেতরে ভেতরে আমি রাত দিন ধরে জ্বলছি। Siniya nukya satung bai. কিন্তু ভেতরে ভেতরে এই যে অপরিচিত সূর্যের যে প্রখর রৌদ্র, সেই রৌদ্রের তাপে আমি দগ্ধ হচ্ছি। Uporichit Rudra. Nono naitigwi swkmai khibika sakno ang tabuk twio kuphungjak. Chichiri poktha bai baksa ha phonsa rwtwgwi tongo thangnani bagwi. তোমার খোঁজ করতে করতে আমি নিজেকেই হারিয়ে ফেলেছি। তোমার খোঁজ করতে করতে আমি নিজেকেই হারিয়ে ফেলেছি। আমি এখন যেন জলে ভাসমান, আমি এখন যেন জলে ভাসমান এক কচুরিপানার দঙ্গল। একটু মাটির খোঁজে, যেখানে আমি শিকড় জাড়িয়ে দেব, আমি এখন ভাসমান। So, this is the translation of his poetry. খুব সুন্দর। তো এই যে ও যে শহরের কথা বলছিল, এই যে সভ্যতার খোঁজে আমরা চলে আসি, বলতে গেলে ইন্ডিজিনিয়াস পিপল ম্যাক্সিমামরাই আমরা শহরে থাকি না, পুরা পৃথিবীতেই সেরকম। আপনি ব্রাজিলের সাও পাওলোতে চলে যান অথবা পেরুতে চলে যান, সবখানে শহরে খুব একটা দেখা যায় না। কিন্তু আমরা সারা জীবন তো সেভাবে থাকতে পারি না। মানে ঠিক আছে, indigenous people, we have a way of life, but we also should move forward. কিন্তু এই যে সভ্যতার খোঁজে আমরা চলে আসি এবং হঠাৎ করে এসে আমি সবকিছু নতুন, নতুন একটা সূর্যের খোঁজে আসলাম, কিন্তু আমার সবকিছু আমি সেই বিসর্জন দিয়ে আসতে হয়। তো আমার মনে হয় এই জিনিসটাতে সেখানে আমাদের ভাবতে হবে, লাইক, কিভাবে আমরা সেটাকে ব্যালেন্স করব। আমাকে আগেও যেতে হবে, আমাকে শহরেও থাকতে হবে, কিন্তু শহরে থাকার সাথে সাথে আমাকে নিজের যে, আমার যে শিকড় আছে সেটাকে রেখে শহরে থাকতে হবে। এবং আমি যেখানে থাকি সেটাই শহর হতে পারে, কেন নয়? তো indigenous people, they always সেই অ্যামাজনে, মানে আমরা একটা মনে এরকম আছে, ইন্ডিজিনিয়াস পিপল সেই মাথায় এরকম পালক লাগানো ব্রাজিলের কোনো জঙ্গলে, এইভাবে চলতে পারে না। বিকজ যেরকম the world is changing, একসময় জার্মানরাও, they were like a tribes, but now they have reached a certain height. So সেভাবে আমার মনে হয় আজকের দিনে সেটাই আমাদের, আমার ইয়ে থাকবে, কি বলবো, আবেদন। আবেদন থাকবে যে we should, the indigenous people, like, we have to preserve our culture, knowledge, everything. At the same time, we should also adapt ourselves to stay in the city life, keeping everything we have intact. আর কি আরেকটা কবিতা পড়বো? ঠিক আছে, এটা পড়ে আমি শেষ করে দিই। এটা ইংলিশে একটা পড়ি। হ্যাঁ। ঠিক আছে, তারপরে নেক্সটে চলে যাচ্ছি আমরা। আরেকটা জিনিস, আমি আজকে তীর্থঙ্কর দাকে thank you বলতে ভুলিনি। প্রোগ্রামটা পুরোপুরি তীর্থঙ্কর দাই হঠাৎ করে আমাকে বলল যে আজকে একটা প্রোগ্রাম করা যায়, এবং খুবই সাডেন আমরা এটা আজকে প্রোগ্রামটা করলাম এবং খুব ভালো, সবাই খুব ভালো রেসপন্স দিল সঙ্গে সঙ্গে। খুবই সাডেন আমরা আজকে প্রোগ্রামটা করলাম। তো thank you to you also. এটা আমি ইংলিশে পড়বো। Sleep. Last night, my ancestor came, leaving behind their graveyard. Last night, my ancestor came, leaving behind their graveyard, just to wake me up from my ever-ending sleep. My sleep and I are inseparable. I sleep when I'm awake, and awake in my sleep. My ancestor knows how sleep snatched away their land, destroyed their habitat, how their forest shrank and the great nation collapsed, how they dug their own graveyard months after months, year after years, and now they can't sleep anymore. Bah. Thank you. Okay, belai khlai hambai. Chwng khakao bwskangni salo teibo kwbangma koklop, teibo strong koklop nini yaktwi nokhornai. Tei Kokborok ni khurumpui teibo gwnang wngthung. Hwnkhe tabuk Shyamoli, Shyamoli Debbarma, she also is a school teacher. তো আমরা এখানে সবাই ছাত্র, ছাত্রছাত্রী। তো জানি না শ্যামলী আজকে কি শোনাবে আমাদেরকে। খুব গম্ভীর হয়েছিল। ও না, আমি সবার কথা শুনছিলাম। ককবরকে লেখালেখি করে, বাংলাতেও লেখালেখি করে মাঝে মধ্যে। To Shyamoli, tini nwng chwngno tamo khwnarwnai? Hambai dada, nono. Hwnkhe tei hambai rwo Niharika Prakashon nini dadano. Tamo swkang Tirthankar dano. Tirthankar. Chwngno obo hai kaisa sanja kaham rwmani bagwi. Hwnkhe ang tini Kokborok bai no sanai. Ang koklop sai khna rwnai ani sri sitini hukumu mukumu rokno twinai. Tai ani sak baithang swijak kwtal miyano kaisa swimani obono bo ang kaisa sai khna rwnai. Hwnkhe ang puilano ani hukumu mukumu wngwi nai ang ani chekhokno twinai kaisa koklop swimani obono ang sai khna rwnai. Cherai phuru ang nugwi phaima, ama chakhwi twi luma, bolwa tai thailikni bokong kwthwi, thapla chekhogo dama, kisa kisa khai twi luma, thop thop khai kwlaima. Muya kokiya jambi bwlai, chakhwi wakhwrang chama. Hati barsao muithung khatiui nanu chakhwtwi songma. Chakhwi panjogwi khorok sumarok tabukbo muitu mankho. Muitu mankhai a jorarokno khapang kha swrang phaio. Ani bosongni hukumu mukumu arono huijak tongo. Obo kaisa paikha ani. Next. Mukhai ang kwtal swimani miyono. Ang hwnwi no swio. Koklopni mung bo rwkha ang, ang no hwnwi. Phung aikhe ang kok sao, nokha bai chumui bai, salka kunani pirsai phaima chwngsasa pohor bai. Tai ang kok sao, aichuk jorani kwchang boyar bai. Waisa huijago, waisa nukjago, phiyaba bo ani khano khakchangma rwo. Tai ang kok sao, buphang bai, bwlai bai, aichuk jorani nokha sakao nukjak tongma tal bai. Bwswk bo naithok, mokol bai gothok, khano khogya khokthothok. Salka kunani pirsajak satung, salthang kunani pirwi tongma tal, sal talni a gothokjak jorao sak baithang saichung sak kha bai kok sao. Tai ang kok sao, nokha saka biri tongnai toksarok bai, nokha bai. Tai twikhereng twio khuak khuak, chilik chalak, gilama naithotok arok bai. Borokni tongmung chamungrokno nugwi lok lok nasik tongo ang. Khanga yak sungwi, mokol philikyaui. Tai twikhereng gana achugwi nokha saka naisigwi uansugo ang hayungni hamung siniya, naithok nukthok tai uanamasingsa kokthairokno uansugwi. Kotorma nokha, aboni saka athukiri, aitorma, sal, tal, chumui, bedek, bupra, bolong, halong, hapung, hathai, twima, twisa, nokha bai hani uanamasingsa kothomarokno. Hambai ani koklop paikha. Tai kaisa tongo, tai kaisa porinai the. Pori, pori, pori. Obo khai langmani kubui kothoma. Ang ani langmani no twinai kubui kothoma hinwi kaisa kok swimani. A sal, a jora. Phung aisiri siri twihukni khorang, kwchang nobar bai malaio khapang. Tem tem watwi wamao, serek serek kwmao khapang. Aichuk jorani toksa tokmili, cheche chacha sisap khorang. Noksa sakao nokbraisani thik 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 hinwi pungma khorang. Kuphur boya, kosom boya, kisa kisa chwngsasa nokha. Siring sorok bwlai lorima, pile pala nuktwi nukyatwi jorao bogwla chajak khapang. A hor, a jora, yaksi yagra siring sorok chajak. Aphuru talpunini talbo pirsajak. Phorki ganani nairkra phanglaio chwngsacha talno naisik naisigwi tongthokma. Uansukmung hapharo kwlwgwi bwkha bwkrang subwi birsama. Borokno sio, borokno saimano, ani langmani kubui kothoma. Sanai borok sao, khuk bai bo sao. Sanai borok sao, kha bai bo sao. Hai hwnwi swba kai bwswk le saimanba, langmani a kubui kothoma. Bwswk ba, baksa ba yapharo kha kaham ano, baksa ba khao risirok nango. Baksa ba kirijago kuchugo kasana, baksa ba kisa phano khuk bai bolaya. Kirijago sak sakno chikon ongjakna. Aboni bagwi uanao ang uanao hayungni borokni uanamasingsa uansukmungrokno. Phiyaba ani khale sio nini khani koktwmano. Tabuk ang sikha borokni nasikmano. Nasikma bisingo, borokni nasikmano. Nasikma bisingo uansukjak kokno. Khuk khua kheno saimankha kha bisingni huijak koktwma rokno. Tei saimankha ang kokthai sathani jwngjal tongmano. Aboni bagwi tabuk ang saya, sanani bo naya. Rwya ang rwya, kokphilmung bo rwya. Sio ani kha bebak tongmungrokno. Aboni bagwi kisa wairik khe mwnwiwi simi rio ang kokphilma. Arono buji mannai, arono sai mannai, arono huijak tongo ani langmani kubui kothoma. Hambai. Okay. Belai khe hambai. Hambai. তো প্রোগ্রাম তো শেষ। হ্যাঁ, রুমির একটা গান হয়ে যাক। উদ্বোধনী সঙ্গীত একটা থাকতে হয়, আর শেষে একটা মানে সবাই মিলে গাওয়া যায় এরকম। ঠিক আছে। দুইটা বা তিনটা। ঠিক আছে, আমি কি দুই একটা কবিতা পড়তে পারি? আপনি কবিতা পড়তে পারেন এবং আপনিও গান শুনতে পারেন। গান, আমি দাদার একটা গান শুনতে চাই। হ্যাঁ। দাদার একটা, হ্যাঁ। সবাই। এই। প্রথমে বিকাশ দা, তারপরে। আচ্ছা, রুমিরে দিয়ে শেষ করবো আমরা। হ্যাঁ। রুমিরে শেষ করতাম না, রুমিরে দিয়া শেষ করাম। আমরা এত সুন্দর গায়িকারে শেষ করে দিলে কেমনে? কেন? আচ্ছা, একটা কবিতা পড়ি। কবিতা দুইটা পড়বো। আঙ্কেল, কবিতা বার করতে করতে আমি একটু পোস্টমর্টেম। ওকে, ঠিক আছে। পোস্টমর্টেম। প্রথমে ককবরকটা পড়ি। Huk soksama jorao nokbar kobor sibsaphuru ebrum sawi bahar twi, i hapungni o hapung, i hachukni o hachuk. O kok bo i khunjuni o khunju wngte wngte ersawi thangkha. Internet ni yak romwi WhatsApp, Twitter, Facebook, social media ni joto bedego swrapsano ha gwnangwi pirjak thangkha. Dal bidal kok kherek, dal bidal kok biphiri. Kwrwngrokni kok biti ayang uyang pungsakha. Khoroksa khoroknwi kuthumwi bangte bangte rasai rwjasai swrapsani bisingono kuthum laibaikha. Justice sanwi khorang kasana chengkha. Mokol kwchwng kwchwng wa mochom laijak khorang tisakha. Tabukno abo ma tomjagwi nainai. Swbai suprugwi cherwi ma nainai. Paithago government ma bomkha. Tomjagwi chethrewi naina bagwi kwrwngrokni bodol khajakkha. Khoroksa chirik sakha, "Amtwi khe wngya. Amtwi khe wngya. Thwiwi thangnai bo tok wngphano bo borok hai kok sa kwrwng. Thwi thangnai bo tok wng phano, bo borok hai kok sa kwrwng. O bodolo kok kwrwngnobo ma khopnai. Yokya kukya scientist bodolsa twiwi Noam Chomsky sokphaikha. Dal bidal machine sokphaibaikha. Naimale o tokni totrao twmabo mungsa kwchajak. Naimale o tokni totrao twmabo mungsa kwchajak. Buko naina hinwi Chomsky naisonkha. Buko naina hinwi Chomsky naisonkha. Tei sakha, "O mayo, mo ba sajak sukya kokthai se totrao kwchajak. Mo ba sajak sukya kokthai se totrao kwchajak." Decoder o boksawi amplifier o chakdi. Khwnai naigrana, tamo ba wngkha? Amplifier o chagwi decoder machine chengmale khorang kotorma gurum sakha, "Ano kok sana rwjakya." English translation short. Postmortem. A news item spread like wildfire thanks to social media, internet and mobile phones. Hundreds of speculation, hundreds of expert opinion, hundreds of narrative circulated among masses. Mass people started gathering and gradually swell up to hundreds of thousands. Thousands of voices roared, raising demand for justice, for proper investigation. At the end, government had to pay heed to people's demand. They decided to call a bird expert, as the deceased was a bird. But someone from the crowd dissented, stating, though it was a bird, it used to talk like a human being. Indeed, in loud voice. So, call a forensic expert and also a linguist, treating it as a human being. Accordingly, Mr. Noam Chomsky was brought in by flight, accompanied by a group of scientists, along with the varieties of devices and hundreds of equipments. Meticulous post-mortem performed on bird's body, dissecting every organ. At last, they found an unknown object that stuck into the bird's throat. Chomsky exclaimed, "Oh my God! It's nothing but a whisper located inside vocal cord." Chomsky dictated to explore it by a decoder and put that on an amplifier. The instruction got obliged by putting it on amplifier. And the whisper turned into a loud voice in the loudspeaker, which says within disagreement, "I am not being allowed to speak." To একটা ছোট্ট আরেকটা বহু পুরনো কবিতা, Phaidi Mwsalaisina. Phaidi Mwsalaisina. Boro boro uansukma rokno satungo lamwi ma rio. Boro boro uansukma rokno satungo lamwi ma rio. Kwchangma aswk khlai kwlaio. Kwchangma aswk khlai kwlaio. Tabuk tini salo. Chibuk yongla hai masing sungsa ya. Bisi pungwino hakor bisingo murmugo selerma bai. Achomsa satung nangphai khe mokol mukum kheno paio. Achomsa satung nangphai khe mukum kheno paio. Sabo sabo no nuk. Joto khibiwi khaklop laio rwjai. Sak nangya kukuk. Phaidi. Chwng jotono mwsalaisino beng chwlani mwsamung. Phaidi chwng jotono mwsalaisino beng chwlani mwsamung. Imangni kholai chatwtwi twi rukungni hagrogo bwchalaiwi. Imangni kholai chatwtwi twi rukungni hagrogo bwchalaiwi. Chuchu borani, chuchu borano rwmam twtwi. English translation there. Come. Let's dance a bit. এসো একটু নাচি। It's necessary to spread our thoughts in sunlight periodically. Nowadays, jaws tremble in wintry chills. No, it's not like spending one winter season in hibernation. Like the snake and frog, I spend whole of the year in a burrow, wrapped in the leaves and creeper of idleness. If at all there is a sudden shocking flash of light, I can just close my eyes. If at all there is a sudden shocking flash of light, I can just close my eyes and dive into deeper lair in perennial sleep. Tell me, who can see each other then? Tell me, who can see each other then? This indifferent, callous hiding, wrapping oneself up in a quilt, discarding everything like a fetus in womb. Come, join me, and let's dance together the frenzied dance of a he spider. Come, join me, and let's dance together the frenzied dance of a he spider by the edge of the steep, cliffy bank of a river, biting the dream soaked in salivation that our forefathers craved. To হয়ে গেল। Tabuk rwchapmung. Rwchapya balukha. Rwchapya balukha. এটা actually গান না, এটা কবিতা। আর কবিতার ইংরেজি অনুবাদটা আগে পড়ে নিই, তারপরে আমরা গানে ঢুকবো। Retrovales. Retrovales মানে যেটা হওয়ার কথা ছিল না, কিন্তু আচানক সা হো গেয়া। মানে যা হওয়ার কথা ছিল না, এর অনুবাদ হচ্ছে, This wasn't meant to be. This wasn't meant to be, yet the meeting took place while the fingers danced through chongpring strings and played some notes of Mayani, sometimes the sombre tunes of Bwsa Mamla Chamani, and he got drenched again. This wasn't supposed to be yet. This wasn't supposed to be yet. The rendezvous took place. Piled leaves got disarrayed with a blow of wind, and some took flight with wings to no one knows where. This wasn't supposed to be. This wasn't supposed to be. Yet the adventurous butterfly danced around approaching, windows open far and near, and from the depth of the very deep, a strange tune rose, spreading dreams. This wasn't supposed to be. Yet, flinging its wet plumes open in the soft sunlight, the mind hankered for the fragrance of a sun-warmed new quilt. ঠিক আছে? রমলা, কৌশিক। C tamdai. Pakro. koi tongmaniya. Hai phano malaikha. Nwng rwchapnai ba? Chuti chuknani bagwi na kaisa kuchugo tlangnai? Thik tong? Tongo, hai phano ang kok thaisa maya bwla sir, sir. Ikle, kok thaisa tongo. Kaisa kuchugo romla? D. Aro, aro chawa nang. Kok tongmaniya, hai phano malaikha. Kok tongmaniya. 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 Hai phano malaikha. Hai phano malaikha. Kholjakha chongpreng budugo yasi. Kholjakha chongpreng budugo yasi. Kholjakha chongpreng budugo yasi. Tangsa mayani. Tangsa mayani. Mwsa mamla chamani. Mwsa mamla chamani. Khapang swrang sakha. Khapang swrang sakha. Sakha. Hey. Hey. Kok tongmaniya. Kok tongmaniya. Good. Hai phano kwrwk langkha. Hai phano kwrwk langkha. Belai chapsajak kobonwi thangkha. Biyang biyang bo jani. Belai chapsajak kobonwi thangkha. Belai chapsajak kobonwi thangkha. Biyang biyang bo jani. Biyang biyang bo jani. Acha. Baksa phehelka heleng bwkrang. Baksa phehelka heleng bwkrang. Nobaro kwmakha bire. Nobaro kwmakha. Bire. Nobaro kwmakha bire. Kok tongmaniya. Kok tongmaniya. Hai phano malaikha. Hai phano malaikha. Kholjakha chongpreng budugo yasi. Kholjakha chongpreng budugo yasi. Tangsa mayani mwsa mamla chamani. Tangsa mayani mwsa mamla chamani. Khapang swrang sakha. Khapang swrang sakha. Hey. Hey. Kok tongmaniya. Kok tongmaniya. Hai phano mwsa langkha. Hai phano mwsa langkha. Miriki bongbrai bwswkangulni tailam phiyagwi tini. Miriki. Miriki bongbrai bwswkang ulni tailam phiyagwi tini. Miliki bongbrai bwswkang ulni tailam phiyagwi tini. Rwchabwi thangkha gana rekewi yaphang yarwngni simi. Rwchabwi thangkha gana rekewi. Gana rekewi. Yaphang yarwngni simi. Yaphang yarwngni simi. Sahar kwlangkha imang. Sahar kwlangkha imang. Ya. Ayako. Oro duita wngkha tongo. Sahar kwlangkha imang. Sahar kwlangkha imang. Sahar kwlangkha imang. Sahar kwlangkha imang. গানটা অনেক লম্বা। তো এটা মানে আমাদের ফোকের একটা হ্যাঁ, এটা ফোক বেস। হ্যাঁ, এটাই ভালো লাগছে। Folk base. সুরটা তো বুঝতেছি। মানে এরকম কোনো কথা ছিল না, তবু হঠাৎ করে দেখা হয়ে গেল, হঠাৎ করে এটা এক জায়গায় চলে এলাম। তো অনিচ্ছুক আঙুল চংফড়িংয়ের তারের উপরে একটু নাচানাচি করলো। এটা Mwsa Mamlanir সুর। আরেকটা, কি বলে ওটাকে? মায়ানের সুর হঠাৎ করে কোথা থেকে যেন ওখানে চলে এলো এবং আমরা সবাই ভিজতে লাগলাম। মনে হলো যেন বৃষ্টি এসে আমাদেরকে ভিজিয়ে দিয়ে গেল। So that was the theme of that song. Okay. So now we are going to winding up today's program. সব কিছুরই একটা শেষ আছে। समय का अपना एक सीमा होता है। যেখানে শুরু, সেখানেই শেষ। তো we started with a song sung by Rumi. আমরা রুমির গান দিয়ে শুরু করেছিলাম। Chwng Rumini rwchapmung bai chengmani tini program no. Hwnkhe haino hai Rumini rwchapmung ni bisingtwi kheno chwng tini program no kholop lainai. Okay. Do, Rumi. Do, hambai belai khe, aswk kaham jora chini sir song bai, dara song bai, bai kotor song bai, dara song bai. Omo hai khe oro achuknani borok bai gana o achuknani se abo belai khe, tamhinai kwpal kaham tai abo uansuk sak sakno. So, ang, obo borok ano omo hai jaga o achuknani borok bai, borokni kinara achuknani ano sujuk khai tongmani, sep khai tongmani bagwi belai hambai. Tai je nai tongnai chini lukurokno bo hamjakma kuplung yapharo paithak jorao. Tai kaham kwrwng tongdi, hwnkhe ani rwchapmung kha khai norok khwnathokjak anw. Khasaurisa yago mathiya kanteroi, yago mathiya kanteroi, khaju surang yakungo gurang mwchangoi. Mwnai alukti, mwsadi sumuini khorangtwi, mwnai alukti, mwsadi sumuini khorangtwi. Khajaurisa yago mathiya kanteroi, yago mathiya kanteroi, khaju surang yakungo gurang mwchangoi. Mwnai alukti, mwsadi sumuini khorangtwi, mwnai alukti, mwsadi sumuini khorangtwi. Wah. Lam kwtalo himano chwng kwnwi nokthar. Sorry. Lam kwtalo himano chwng kwnwi dukho sukho tongano kha bai chwng kwnwi. Boyar kwchango himano chwng kwnwi dukho sukho tongano kha bai chwng kwnwi. Tinini sal kwchang kha bai kha kwnwi. Yak bai yak romlaiwi tongnai tongthogwi. Khajao risa yago mathiya gantere, yago mathiya gantere. Watwi kwtalo bwkhao dila chatere. Mwnai alwkti, mwsadi sumuni khorang twi. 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 Hambai belai khe jotono. সবাইকে নমস্কার। সবার কাছে বিদায় চেয়ে নিচ্ছি আজকের এই সুন্দর সন্ধ্যা, আন্তর্জাতিক, কি বলবো, ইন্ডিজিনাস, আদিবাসী দিবস, world indigenous day. সবাইকে ভালোবাসা জানাই। সবাই সুখে থাকুন, শান্তিতে থাকুন, এটুকুই সবার জন্য আমি প্রার্থনা করছি। ধন্যবাদ। Tini je himlaimani obo main uddesho tamo? Main uddesho to sara world no chini Sunduk bosong eba World Indigenous Day hinwi palijak tongo. Omoni sathe sathe chini o haste obo, chini Tripura haste obo sara Tripura palilai tongo o Indigenous Day ni sal. Haikheno chwng tini Hejamara o, o jora o rally kaisa ni bisingtwi chwng o Indigenous Day no solidarity phunugwi ebong no celebrate khai chwng rally himlai tongo. O rally ni yagulo hall o bo kaisa program wngnai. Omono chwng sara bosor no, proti bosor no o World Indigenous Day no palio. Takle bo haikheno hom dom khe chwng chini amchaio palilai tongo. Je tini hani bwsarok mane salno twiwi tini himlaikha. Oboni main mane lukurokno tamo message rwna muchungo oboni? Lukurokno omono message rwna muchungo. Chwng haikheno chwng thansa khe ek loge khe chini je tradition no, chini je kanmung chumung no, chini je chamung rok no haikheno chwng preserve ma tongnai. Haikheno chwng chini je Tiprasa wngmani chwng no proud khe ma tongnai. Asole khe naidi, mo 9 tarik August hwnkhe jotono sio tei saimano hayungni hani bwsani sal hwnwi hinjago. Chwng sudu tini chini Simna Block Committee bai simi ya, kwrwng kwrwng jagao tei o ha-o, ha kotoro kwbangma dopharok je hayungni hani bwsani salno palailai tongo. Mono chini sinimung mo United Nation bai saklaijak, mo hani hayungni bwsani sal hwnwi. Omono chwng palailai himbo tong himlai tongo. Tini khe obo Hejamara ni, Hejamara obo simi da khlaijak tongna, bo bai twi norok mo tini dol botok khe aswk himlaikha. Mo asolo khai Hejamara bolte chini mo Simna Block Committee, bishesh kore chini TWF, YTF, Tipra Motha. Oro sudu je chwng motha khainai bo simi no himbo to himnani a kok ya. Jotto chini Kungthaibara hayungni hani bwsani salno hoho dodom khai palaina nango. Jara naki tabuk palaiya khurok, borok bo palainani wngthung agami dino hairok chwng uansuk. Boroni simi bwswk jora him botok khlaijaknai? Chwng mo tabuk Khowai Chomoni chini o Hejamara bazar, omoni pore chwng chini bwskango Hejamara block gana o RD block kinaro chini multi purpose community hall tongo, o jaga thangwi chwng kisa chini hayungni hani bwsani salba chini agini submung, lubmung, mwsamung aborokno kisa chwng nailainai ta. Tini o hani bwsani salni dino tini him botok khlai norok lukurokno tamo bwtwi message rwna muchungo abo? Abo naidi jotonino kaisa sal tongo. Chwng agi cherai phuru pori phuru nukha chwng, teacher day ba yakhla kwbangma divos rok chwng manphaio. Nini environment day rok kwbangma je mother divos rok obo hai rok chwng mano. Hwnkhe obono chini hayungni hani bwsani salno tinini o salo joto je jagani chini Kungthaibara rok borok bo agami phainai kaham kwrwng rok hai phainai bisini 9 tarik August o omo hai kheno hohom dodom palaithu. Tai je chini hayungni hani bwsarok je oroi poroi wng tongmarok, oborok jotono thamsa, thansa khai thumsa khai chajak twi wng tongthu. Abo hai kheno chwng lukuno kwchar rwna muchungo. World Indigenous Day wngkha chini identity no chwng narwknani, chini kanmung chumung no chwng kwmatwi kwmatwi jorao o World Indigenous Day abo jokhon twi jati songho ghosona khai saklai rikha, aphuru ni simi no pithibini joto indigenous people rok omono o salno borom ri palaio. Tripura hasteo bo bisi kolokma romwi o salno palai tongo. O salo chwng chini kanmung chumung, chini traditional ri, rignai, risa, tai chini risarok, langarok, ba kwbangma khe onek kisu no twi no chwng oro chini lukurokno phunugwi chwng oro himlaio. Hwnkhe ang salani naima khe bo se je Indigenous Day sal palaikha mane no moya je chwng o salno omo haino palaikha oboni ya kok wngkha chini identity no rokha khlainani bagwi ebong sara biswo indigenous people rok bwswk tong ba borokni traditional dress tamo boni sinimungno chwng phunukna bagwino chwng mono wngkha khaio. 1997 o Geneva o puila ang thangkha, hwnkhe thangwi aro chini Tripura hani kokno sakha, hwnkhe aro speech rikha, 3 minute moton, hwnkhe amtwi kheno prothom chwng Tiprasarok hayungo chwng sinijakmani mankha, hwnkhe omotwi hai kheno tabukbo Tripura hasteo bo chwng chini sinimungno phunuknani bagwi, chini identity no chwng mwthang narwknani bagwi, tini chini kanmung chumung, chini twimungrok da, chini langa, kherengba, hwnkhe banner rok, omtwi rok kwbangma twiwi chwng tini o procession chwng khai tongo. Ang kha khlaio mo bai chini Tiprasarokni hukumu mukumu komor thangmani no chwng kaisa muitu manwi chwng mwthangwi manani. Je tinini bisoi tono rwgwi rok tamo rok sana muchung? Belai kheno hambai, o Kisa jor khe sadi. Tini je bisoi hwnkha hwnkhe tini jotono sai mano, belai kheno tongthokbo hwnwi mano, tei tongthok salbo hwnwi mano, tei borom rimani salbo hwnwi mano. Tamo borom rimani sal hwnba karon hwnkhe, agi rogo to World Indigenous hwnwi tongo, hai phano obo hai khe palijakya. Sudu huk rok phailaikha hwnkhe thanglaikha simi se chini agini je siri sitini chini kanmung chumung tei chwng kaham obo hai khe twi nima rok chwng huk rogo nugo. Hwnkhe tabukni jora hwnkhe chwng nukjakha temo jaga jaga no lama lama khai chini agini siri sitini je obo chwng phunukmung. Aboni bagwino chwng tini chini borom rilaimani sal, o salo belai kheno tini tongthok sal hwnwi mano. Chini je siri sitini kanmung chumung chwng phunuklai mankha. Tei borok bai borok chwng kanmung chumung chwng nuklaikha, silaikha, hamjaklaikha, oboni bisingtwi chwng jani jani ja tangmung phunuklai mankha, jani ja tangmani obono tini chini borom rimani sal, belai kheno tini tongthok sal hwnwi chwng nao. Oboni tongthok salni pore chwng obo kami thangkhe chwng community hall o bo chwng obo haikhe tongthok sal palijaknai. Tai oboni pore hwnkhe chini kwbangma jaga o chini sara world o chwng tini tongthokma salni palijaknai. Tai chini kanmung chumungno chwng borom rimani sal hwnwi chwng tini. Hambai. Je tinini bisoyno rwgwi tamo sana muchung? Hambai. Tini chwng oro phailaimani hinkhe, tini chini indigenous sal, hinkhe chini bukung bararok, tai chini kan borok kanwi, chini buma bodolo kan borok kanwi, chum borok chumui, chwng tini chini kanmung chumungni bagwi chini joto no twiwi chwng tini Kwaichokmani ni simi community hall jora chwng himbotok himlainai. Chwng tini chini bukung bararok obono je chini manthai sanani manani tongmani chwng obono sanlainai. Boroni simi boro himbotok khaijaknai ba? Chwng Kwaichokmani ni simi community hall jora thalainai. Bo community hall? Hejamara community hall. Nini mung? Ohilya Debbarma. Tini kaibwswk division o twi obo tini himbotok khaijak tong? Chini oro chwng chini Hejamara block tai Mohanpur block. Duita no twi khlai. Je tinini salno bisoyno rwgwi sir tamo rok kwcharna muchung lukurokno? Tini sara world no World Indigenous Day, chini je sunduk bosong, Indigenous people ni sal, o salno chwngbo chini hasteo sara Tripura pailai tonglaio, sara Tripura o haikheno chwng hodong hodong khe palwi tongo chini traditional je chamung hwnwi, kanmung hwnwi, obono phunuklai. Tei sara prithibi no je indigenous borok tongnai, borok bo haikheno palwi tongo. Tei tini chini yang amchaini chwng tini Simnao obo palwi tongo, oro phai mankha tini chini Simna ni MLA chini borom gwnang Sri Debbarma, tei oro phai mankha phaikha chini MLA no tei khoroksa chini Yong Ranjit Debbarma, tei chini Honorable EM, chini jetha Robindra Debbarma. Tei chwng haikheno tabuk rally ni bisingtwi chwng oro celebration khainai. O himbotok boroni simi bwswk jora thanai? Kwaichomni simi Hejamara. 9 tarik August 2023, International Day of World Indigenous People. O salno rwgwino chwng tini kaisa o jaga lama himbotok khainai Kwaichomni simi chini Hejamara block jora. Chini Tiprasa ni, chini indigenous, chini kanmung, chumung, chini takmung, bebak no chwng tini o jaga phunukjaknai, chini cultural program rok bo tongo. Omo hai kheno sara prithibi o tini ni hai salo UN o bai je declaration rijak, tini 9 August 2023, o salno chwng palwi tongo. Aboni logi chwng o kokbo sanani thanai tini Manipur o je problem wngwi tongmani, a problem rokno Bharat ni Pradhan Mantri tangwi tabuk twi kok narwkya kho, tangwi khorang tisaya kho, abono twibo tini leaflet rogo norok nai mannai, placard rogo norok nugwi mannai. Tini Manipur ni, tini aroni bo chini indigenous lukurok, hani lukurok je kosto manwi tongmani, abono dakti dakti khai settle khlai rinani wngkha abo. Chwng tinini pandani bisingtwi a koimungno koihoro Bharat ni Pradhan Mantri. Mul slogan ba chini swmai wngnai, chini Adibasi jonojati rokni chini bhasha, sanskriti, kristi no tei kisa bikosito khainani, chini hukumu mukumu no tei kisa oro kotor khainani bagwi no chini je ei swmai pandani mul je chini swmai. Erokom sal belai kheno khatung khatani bisingtwi chwng salainani nango, maninani nango, ate takhuk tei bukhuk song chwng erokom sal, erokom dibosno chwng bohoi khatani takhuk tei bukhuk song chini antorjatik adibasi dibos eba Chini Adibasi jonojati rokni bhasha, sanskriti, kristi no tei bisi bikosito khainani bagwi chini Adibasi jonojati swmai sanjak hukumu mukumu no tei bisi. Dolai hangkorni Jonojati Morchani bwkhaktwi World Indigenous Peoples Day no kitingwi Ambassa lahar himbotok khlailaikha. O himbotogo phai manjakha Jonojati Morchani President Amit Kumar Reang tei Tripura hasteni mung gwnang artist Biba Jamatia. Jonojati Morchani President Amit Kumar Reang sakha, joto ha kotor rwgwino tini World Indigenous Peoples Day no palalai tonglaio. Abo haikheno srangsalo Ambassa bazaro joto Tiprasarok pal baksa khe himbotokni bisingtwi chini kanmung chunmung chamungrokno jotonono phunugwi o salno naithotokni bisingtwi palalai tonglaio hwnwi sakha. Tripura hasteni mung gwnang artist Biba Jamatia bo Ambassa-o World Indigenous People Day no palaina bagwi thangwi sogwijak. Bo koktwma thumnairokno sakha, World Indigenous Peoples Day chini Tiprasarokni bagwi belai kheno nangkukmani. Tiprasarok bisi burum burumno o salno palailaiwi phailaio. Taklai bisio bo joto pal baksa khe chini hukumu mukumu rwkjak kanmung chummungrokno kanlaiwi phunukna nango tei joto pal khe tinini salno palalaina nango hwnwi sakha. 9 August, jotono saimano World Indigenous Peoples Day celebrate khaio. Hingke tini Ambassa ang sokphaijak, o jagao kaisa rally o ma tongnai hinwi. Hingke belai no tongthokjak ma tongkha, tang hingka khe tinini hai jora kaham, chini joto borok rokni bagwi, chini culture, chini tradition chwng tini promote khaimano, hingke amtwi kheno chwng buino bo phunuknai chini tongmung chamung rokno, hingke abono belai no tongthokjak, chwng tabuk rally o nongkhorna bagwi ready, jotono line o bwchajak norok nuk mano na. World Indigenous Day, Biswa Jonojati Dibos, Jonojati Dibos, tini khe to Tiprasa Dibos. Sara biswa no tini bo Jonojati Dibos palon wngwi tongo. Omoni madhyome chini Tripura bo wngwi tongo joto jaga no. Chwngbo tini chini Ambassa o, chini Ambassa bazar o chwng joto chini Jonojati ongsoni borok rok tamo Reang, tamo Dema, tamo Kaitwng, tamo joto no milito babe tini chini kaimung chumung, chamung, chini basa, chini sanskriti, chini rwchapmung jotono chwng phunugwi, biswoni borokno phunugwi, rajyoni borokno phunugwi chwng oro tini Ambassa bazaro rally khlai tongo jotono. logi rwui joto phan baksa khe logi khe thangna nango. Hwnkhe chini amtwi kheno chini Tiprasa wngkha dophano bo teibo chwng promote khaimano lukurokni thani o. Omono ta, ang tini first time no sanani kwlaio. Amtwi rally o manjak hinwi phaio, tini khe ang bo first phaijak kha. Hwnkhe bono naising tongo ta borokno tei swrapsa khe chwng rally o no hwnai. So ang to belai no excited. So abono ta. World Indigenous Day, আজকে সারা পৃথিবীতে এই 9 আগস্ট আমরা indigenous day, বিশ্ব জনজাতি দিবস হিসেবে পালন করে থাকি। আর সারা বিশ্বের মাঝখানে আমরাও আজকে এই আমবাসাতে আমরা সব, আমরা যতটা ট্রাইব আছে জনজাতির মধ্যে সবাই মিলিতভাবে আজকে আমরা এক বাজারে এক র‍্যালির মাধ্যমে আমরা আমাদের ভাষা, সংস্কৃতি, তারপরে সব কিছু নিয়েই আমরা একটা প্রচার হিসাবে, ইন্ডিজিনাস হিসাবে আমরা একটা র‍্যালি করতে যাচ্ছি। Bora khela, khela ba bora asuk de, khela ba bora asuk de nai ma nai no. Ukla usur bai de, ukla usur bai de. Ukla usur bai de. Hey, ukla usur bai de. Ses! MLA ses! MLA, MLA ses! MLA rok ses! MLA rok ses! Tirigare, tirigare. Abdetio nayakho. Bora to suyakho. Abo jibone surok mansi o. Busi de. Corner, corner, corner. Unsur bai de, ke unsur bai de. Piche mot. Kotorma bwla. Hey, handball si khlai bile, amtike direct no mane. Ha? MLA ro, MLA ro, o duita gol, duita mani no, MLA ro. Oh my God. Tini mana? Tini kare, tini kare. Belai kheno naithotok tinini khela. Obo hai khe Tripura ni laibuma MLA versus MDC kono somoi bono chini TTAADC ni bisingo obo hai khela nukjago. Borok tei surok malangliya jibon abo. O duita gol, o duita gol. O tei jibon tei surok malangliya abo. Hai, enjoy mani to. Ei, dara. Ba. O yak, MDC ni goli mar tongo laga. Ei, dara, long shot, long shot. Goli thik tongo, goli thik tongo. Oi, goli thik tongo, goli thik tongo na. Ar bujoni khela ma adha ghonta da. Adha ghonta, adha ghonta de, adha ghonta de suro de malang da. Ha? 50 minute ni khela. Mo pai, oi, mo pai te sapa thungni borok pai ya. Mo jung cricket, cricket cheng ke te thungle da. Mo pai te pan thungni borok pai ya. Oi, katiri kikap le, katiri kikap. Narokika, narokika. Norok khikap le kaisa. Ei, yango, maing, maing se salo. Maing salo, maing se, maing se salo. Maing na, maing kati kio, kati, kati kio ongka. Habi no ni bore khela ba. Boy, oi, boy, ngo, ngo sung phena. Bura. Ba, elo bi kasi kika. Oi, kasi kika. Kasi kika. Wei, tamo gole ke sijai sama hai noi. 7 minute tongo, 7 minute. Independent. Independent. Bai sijak ho bai karo se. Oi, oma. Thanga, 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 thanga. Goli cholibo, cholibo, cholibo. O ma, hat thanga bo, hat thanga bo. Oi. Thaka, thaka, thaka. Khub short khe sasinai jo. Sir, tini ni o sal tamni aswk nangkukmani? Tini most probably 30th, 30tomo International Day of the World Indigenous Peoples, abono hayung rwgwi 193 country o son of the soil originating in native peoples rok hayungni hani bwsani sal palai tongo. Mo sal very important, UN, United Nations, 1994 o puila 9 August o hayungni hani bwsani sal hwnwi palai khaijago. Obo 1982 ni Geneva o UN rok, United Nation rok hayungni bwsani sal palaina hwnwi siddhanto khaimani. Tinini mo salo chini taklaini 2023 ni theme, The Indigenous Youth as Agents of Change for Self Determination. Hayungni bwsani self determination, atmo niyantron odhikar no tebo kaham khe tisana bagwi jubok rok, youth ni jubo somproday rok bo ekta poriborton tubnani bagwi kwbang bhumika mananai. Ang mo salo hayungni jotto hayungni bwsarokno hambai ma janogo. Tinini mo salo hayungni bwsani je right, mo right rokno chwng kaisa phirok manani bagwi ma uansugo. Short khe sasino tabuk chini Bharat hakotor India government UCC, Uniform Civil Code chalu khlaiwi, in addition 2006 o Forest Right Act je khaimani, mo Forest Right Act no bo tabuk present Union government abono amendment khaiwi hani bwsani Scheduled Tribes forest dwellers or any other traditional forest dwellers rok jeta bongni forest right tongmani, mo right ni borokno tabuk bonchona khaina nai tongo. UCC tabuk oro bo haino civil code, obono bo haino tabuk borok bill tubawi chini nijoswo sanskriti, nijoswo bhasha, nijoswo kok, nijoswo kanmung chumungno abono dongso khaina bagwi khai tongo. Chwng khnao, obono tei tini India ni kwbangma hayungni bwsani salrok protest day hwnwi khai tongo. Chwng bai in time communication khaijayani bagwi chwngbo borok bai baksa wngwi maliya. Haiphano chwngbo India ni tai joto hayungni bwsarok tini mo kwnwi bill no protest khai tongmani, bobo chwng protest khaio hwnwi tinini mo ADC prosasonni wngwi oro hayungni sal palaimani mo salo chwng ma sao. Hambai. Day of the World Indigenous People taklaini theme chwng sai mano Indigenous Youth as, taklaini theme Indigenous Youth as Agent of Change for Self-Determination. Aboni bagwi chini TTAD abo chini thinangni bagwi chwng jotono chini khlai thai tongo. Aboni bagwi o Fisheries chini mwchang Rajesh Tripura bono chati kwthar phnangmani bisingtwi o pandano chengwi rwsanani, tei bini loge tongnai joto borom gwnang EM rok, tei chini chairman tongo, tei chini sir P. Chini Honorable EM, Doctor Rajesh Tripura, tei bono chubaha chini Council Chairman, MDC, EM, jotono hambai, chwng tabuk jotono tola aphuru phinai, chini tabuk kaisa yachak thokma rwchapmung eba khe inaugural song. Belai belai hambai chini. Jotono no khulumkha, tinini tongthok dino hayung gwnangwi o sal hani bwsarokni sal hinwi palokjaknai. Tini, chini ADC prashason hoite tini o World Indigenous Day celebrate khainani oro manjak phainai jotono no welcome khaio. Prothom no chwng lamsogo chini tinini sabhapati, chini Honorable EM Kamal Koloi sir, tai chini Honorable Chairman TTADC, chini sir Jagadish Debbarma no, tai chini Honorable AARC Chairman, chini Sir B K Rangkhol no, tai chini tinini inaugurator norok saimano, taklai UNO, UNO mane Biswa Songstha ni sobse kotor songstha, borok taklai ni theme borok youth rok no focus khaio, aboni bagwi tinini chini program ni inaugurator ni bagwi chini sikla EM chini mwchang Rajesh sir no chwng tini inaugurator snamjak, bono lamsogo. Tai chini Honorable MDC chini Ganesh sir, tai oro tongo chini ZDO, ZDC West ni chairman chini Tony Debbarma sir, chini ex EM tai MDC chini Chandrodoi Rupini sir, tai chini social activist, social service khainai chini madam, tai chini oro chini loge tongo chini chief legal advisor chini Data Mohan sir, tai chini CEO chini CK Jamatia sir, tai oro manjak phainai public representatives, officials, students, norokno jotono tini hayungni hani bwsani sal paloknani bagwi chini ADC prashasan ni loge phaimani bagwi norokno lamsogo. Tini oro ang kisa kaisa kainwi wani welcome speech ni loge ang sanani muchungo. Norok rally khaiwi nukha, onek tinini chwrai rok chwng saimaya chini borok rok bahai khe tongmani. Chini culture kwmakha, chini ha kwmakha, chini kok bo kwmanani wngwi thango. Tini chini script porjonto final khaimaya kho. Chini ha bo segruk segruk. Obo chini simiya, sara duniya o no hani bwsarok joto jagano kebeng wngmani bagwi no UN bai swikriti rwjak kha. Hani bwsarokno borokni ha-o bahai khe borok naithothok khe develop wngwi bwskang agok mannai. Aboni bagwino hani bwsarokni sal palokjak. To o din actually it is very important day jotoni bagwi. Age norok saimano chini Tiprasarok bazaro thangmani chwng khnakha, ekmatro som painani bagwi se. Tai mungsa se nangya. Nini chanani huk khai kheno 5-6 bosorni mairung mano. Joto mui kwthwng hugono mano. Joto kisu self sufficient. Chini ha-o norok onek somoi khnakha. Chwng chapai maya, nwngpai maya tongmani salsa. Tini chwng buini seleng wngwi tongkha. Tini chini theme ni twiwi bo chini youth rokno sanani muchungo norokni onek important roles tongo. Chini public representatives rok tongo, kintu chini youth rok norok sojak wngya khe chwng chini hano swlai manglak, je tongmani abo haino wngnai, taibo buini seleng wngnai, chini society o norok saimano, tini tamo nukjak. Bishes khaiwi chini youth rok hinkhe nesa, drugs rok bai koboljak, tai chini hogra rok bo chini society o, chini hogra rok bo norok just ang tini Indigenous Peoples Day o ang remind khainani muchungo. Chwng para rok thangkhe nukkhe chwng tamo nuk? Samung khainai kebo kwrwi kha, joto achugwi tas thwngnai obo hai rok. Youth should take up. Tas thwngnai, tir thwngnai, jandi munda thwngnai, norok youth rok kwrak wngkhe abo control khai mannai. Don't be part of that. On this, youth have important role, wngya khe chini society buini seleng wngmamang chwng tongnani nangnai. Tai norok youth rok administration no chubanani nangnai, sorkari kam rok kaham khe de ong, as per scheme de ong, tai most important chini youth rok norok thinangni bachanani bagwi norok uansuknani nangnai, norokni bagwi kebo uansuk glak. Norok, you have to be self determined. Norok discipline wngnani nangnai. Thansa khe chini somaj khanani thinang norokni yago se. Chini ha, chini society o je hamya practice tongmani, tai chini youth itself, what buino swlaimani age chwng sak sak no se swlainani nangnai. Chwng jeswk phan chirkhoknai ha ha hinwi chini hano chwng narwk manglak, chwng self discipline jodi narwk ya khe. Chwng youth, we have to be self disciplined. Youth, we have to have a committee in each village everywhere. Je drugs chanai rok borok no check khainani bagwi norok sikla bai sikla baksa. O buma bupha rok paiya bwsa rok no kosto nango, tobo bwsa drugs chanai no control khaimaya abai onek buma bupha no nukjak. So youths rok norok thansa khe abo khe a youths je drugs bai kobolnai bo norok youths no le kirinai. So you have important role to take care of yourself, your studies, your careers. Norok chini TTADC ni rang kisa manmani bai no chwng je mansak quality education khaiwi college level porjonto rok norokni thinangni hamkrai coaching rokni bagwi buini bui bai baksa norok bacha mantwi chwng chaitogwi tongo. Bwskang dino chwng jemon chini hani bagwi chwng larai khaimani hai chini sak sakni tongmungno chwng thik khe poriskar khe tonwi bwskang ma oknai. O kisa kok sawi tai waisa jotono lamsogwi ani kok pairwkha. Hambai. Belai belai hambai chini Deputy CEO sir no.